Var 50 sene var. Terziydim ben, köy terzisi. O şemsiye sonradan kendiliğimizden böyle heves ederek yaptık. Ustamız yoktu. Şemsiye ustası. Sizi öğretmiş diye. Şemsiyeye bakarak, eskiye bakarak yeniyi öğrendik. Çalışma hamlesi olabilir. Sende heves yapma hevesi. Herhalde. Geçinirim ben. Niye geliyorsun o zaman? Seviyor mu bu şey? Duramam evde. Evet. Evde duramam. O belli olmaz. 3 tane, 4 tane, 5 tane ne yapabilirsin?